Koj ceeb tus neeg nyob, koj nyob, nyob kom rau koj ci xwb. Ces cov kwv tij loj nyab no ces peb mus nrog lawv noj, mus ua tshoob. Tsis no noj mus ua tshoob xwb. Ob tug txiv me koob yog tus no na. Tab tom mus ua tshoob. Tsis ua li koj tij laug. Dab laug cas koj lub ntiv ua lo zoo nkauj los na li dab laug? Koj lub ntiv ua lo mas zoo nkauj los. Rau teb txawm ib los es. Yog, yog koj mas mej mus has ob tug, ob tug mus has mej. Koj ib tug hau lawm los tsis tau. Koj nquag ces koj mus tig zaub kuj li. Koj nquag koj mus tig zaub kuj li. Koj es lus txug ntawm koj rov qab ua kev tuav tsum dua. Ua koj mas tsis los los xwb. Tuav tsum. Ob lwm tuav tsum. Yog koj mas ob tug yuam kev qhov kws mas tab tseem tsham xwb, ob tug txawm sis muab tuav tsum lawm. Tuav tsum, tuav tsum. Koj lav zuj zus koj sawv dab. Saib koj me nyuam ne. Tseem haum rau tuaj koj xwb. Ib puav los. Laj lug. Nyob koj ua me nyuam pw mam lug hauv koj khob cwv. Yog thaum twg kuv xav saib mus saib YouTube li. Mus saib mus nrug txhawb nqa xwb, peb cov cuag kev npau suav na. Tab tom muab nyiaj rau txiv neej Hmoob, suav nyiaj txiv neej Hmoob mus tshoob. Nyiaj yuav nyab lawm.